E caminda cu a ser menciona, esaki ta den e PPP project, den consensie eigenlijk di Green Corridor. Green Corridor tin e maneho di e komende 30, 20 aña ongeveer, te cu 2036, pa mantene esaki. Nan a bin cu un techniek nobo pa haci mantencion preventivo, cu nan ta yamando awor cu micropaving. Loke nos ta bezig als DW, als contract authority, nos ta bezig ta monitoreando esakinan tambe pa wak con e ta bayendo, si e ta cumpliendo cu e contract. Di berdad tambe nos den nos organisacion a comprende, atende hopi klachten di boso media tambe. Ta e ta sinti onveilig, unsafe, e cu no ta mustra bunita, tur esey. Tur esey nos a neem mee tambe, nos a papia cu Green Corridor, haci nan tur e preguntanan aki, nan ta bezig ta contestando na esaki tambe pa nos, y pa wak kico ta e status di awor aki y con pa nos mehora esakinan tambe. Keho nan ta drentando cu e pierdanan ta los, esey tambe nos a adresera cu nan pa nan wak mas miho con pa haci esaki pa e no ta ocasiona mas pa daño na tercer. Esey nos ta bezig ta monitoreando, wak un que otro, kico pa haci y pa bin cune. Si, como tin bisa, e ta algo diferente, algo nobo, nos tin cu bay adapta tambe na e parti aki, e ta full otro cu nos ta acostuma cu ne, asfalto hopi mas glad, pero den parti di safety e ta mas rough tambe. Esey kiermen ora cu awa yobe, e ta slip menos. Anto esey tambe ta un parti bon pa veiligheid, pero trobe ora cu bo core riba djele e no ta sinti mesun smooth cu e otronan awor aki. Slip, no ta sinti cu ta slip, pero in ieder geval e tin mas grip cu normal. Loke ta bisando over di djele ta con e caminda mes ta zit eruit, e caminda eigenlijk ta un dakprofiel, pa ora cu awa yobe e bay na banda pa sigui cu su camindanan. Na e construccion di esey eigenlijk esaki no a touch nada, e ta dis bay mee cu e caminda, si ta dakprofiel e lo keda dakprofiel tambe, pero ta e parti di roughness, e parti di eseynan a bin cu nele, e ta algo preventivo pa eigenlijk alarga e tempo pa haci mantencion grandi riba djele. E so tin un duracion di 6 pa 7 aña, prome cu nan por haci mantencion grandi riba djele, pa wak con e ta bay. So nos tambe ta bezig ta monitoreando pa wak con esaki ta, pa asina ey nos duna nos conseho, advies tambe pa wak pa e ciudadano tambe ta mas trankil, cu debe ta bezig ta monitoreando wak kico por haci, con pa nos mehora esaki, atrobe pa nos tambe ta algo nobo, pa wak con un que otro pa mehora e servicio ney tambe. Señor, e intencion ta pa Aruba completo bay riba micropaving? Actualmente no, so, Aruba no ta cla ainda, nos als DW, di banda di DW no ta cla ainda pa micropave. Micropave ta algo preventivo, nos ainda ta bezig pa den parti correctivo, nos ta bezig ta haal in tur e schadenan. E momento cu nos ta asina leu cu nos por cuminsa haci preventief onderhoud, nos por, esaki ta un di e metodo, no, no kiermen cu esey ta e metodo, pero ta un di e metodonan cu nos por wak pa con e ta bayendo.